Padakali pano tikupasirani ulaliki umene walalikidwa ndi abusa a Chirwa ku Mangochi, kumene a President adachita attend service ya mapemphero mamawa uno. Tamverani. Chipangano Chatsopano, 2 Akorinto chapter 4. Tiwerenga mavesi awiri kumeneko, verse 8 ndi 9. Verse number 8: Ndife osautsika monsemo, koma osapsinjika, osinkhasinkha, koma osakhala kakasi, olondoleka, koma osatayika. Tipemphere. Ambuye wathu, Mulungu wathu, zikomo kwambiri chifukwa cha nyengo imene mwatipatsa, nyengo yoti timve mawu anu. Mzimu Woyera, tsogolani. Mu dzina la Mbuye wathu Yesu Khristu tapemphera, amen. Mutu wa uthenga tsiku la lero ndi nyengo. Awuzeni anzanuwo kuti nyengo. Atsimikizireni kuti nyengo. Lero tifuna tikambirane za nyengo. Mchizungu amati season, nyengo. Tawerenga nkhani kuchokera buku la 1 Samuel chapter 30. Ambiri mwina nkhaniyo timayidziwa bwino. Ndi nthawi imene Davide anadutsa nyengo, anakumana ndi nyengo imene mauno tifuna tilimbikitsane wina ndi mzache. Imafika nyengo ina imene munthu umasowekera Mulungu akhale thandizo. Haleluya, haleluya, haleluya! Ndikunena kuti pamoyo wa munthu imafikapo nthawi yonena kuti umafuna Mulungu akhale thandizo chifukwa cha nyengo imene munthu wokulutsamo. Haleluya! Davide pamodzi ndi asilikali amene anapita kukaponya nkhondo, pobwerera anapeza kuti mudzi wake pamodzi ndi china chilichonse chimene chinali m'mudzimo, adani ena abwera ndipo atenga mudziwo, ndipo pomaliza atenthanso mudziwo, kusonyeza kunena kuti sanamusire chiyembekezo china chilichonse Davide pamodzi ndi anthu ake. Haleluya! Ndikukuwuzani abale anga okondedwa, imafika nyengo yonena kuti umakhala kakasi ndipo sumadziwa kuti nyengo iyiyi ndikhoza kutulukamo bwanji. Haleluya, haleluya, haleluya! Tikunena kuti, okondedwa, imafika nthawi yonena kuti nyengo yavuta ndipo sukuona thandizo kwina kulikonse. Ukayang'ana kumanzere, kulibe thandizo. Ukayang'ana kumanja, kulibe thandizo. Ukayang'ana kumbuyo, kulibe thandizo. Ukayang'ana kutsogolo, kulibe thandizo. Pamenepo ndi pamene pamafunikira Mulungu. Pamenepo ndi pamene pamafunikira Mulungu. Amen, amen. Davide anakumana ndi nyengo imene imasowekera osati anthu omuzungulira. Davide anafika nyengo yonena kuti angakhale anthu ochuluka anakabwera ndi kumulimbikitsa, chilimbikitsocho sichikanakhala chokwanira. Haleluya! Amangosowekera Mulungu Yehova kumwamba kuti ameneyo abwere ndi kumulimbikitsa. Amangosowekera Yehova amuyankhule mawu omulimbikitsa. Amasowekera Yehova atsike ndi kunena kuti, "Mwana wanga, ndili nawe." Haleluya! Nyengo pamoyo wa munthu, umafika nthawi ina imene umadusa munyengo. Moyo wa Davide Anakhalapo nyengo ina yosangalala, koma nyengo iyi inali yopsinjika mtima. Vesi namba 6 ndi pamene pali nkhani yathu yayikulu. Baibulo likunena kuti ndipo Davide atabwerera pamodzi ndi asilikali, anapeza kuti mudziwo watenthedwa. Ndipo akuti Davide ndi asilikaliwo onsewo, azibambo anayamba kulira misozi, azibambo anayamba kulira misozi. Kumalawi kuno timanena kuti bambo salira, koma tikafunsa azibambowo akuwuzani kuti imakhalapo nthawi imene timalira. Mukafunsa azikazathuwa amakuwuzani kuti abambowa imafika nyengo akalowa kuchipindako amalira. Haleluya, haleluya! Ikafika nyengo imeneyo, munthu suwona kuti ndiwe bambo ayi, ubambo wako mwasiyako, koma umaona nyengo imene yakuzungulira ndikunena kuti koma panopa ndilire basi. Haleluya! Davide pamodzi ndi asilikali analira maliro ndipo analira misozi. Baibulo linena kuti ndipo anafika poti sanakhalenso ndi mphamvu. Afunseni anzanuwo, munayamba mwalira kuti pakana mphamvu inuyo kukutherani? Okondedwa, imafika nyengo yonena kuti munthu umalira mpaka na mphamvu kukuthera. Kukubweretsa chakudya, chakudya osachikonda, kukupasa chakudya chimene iweyo umachika kumtima kwako, koma chakudya chija kumaveka mosiyana. Chipisi chomwechi kumaveka nthula chamkatikati. Nyengo yafika povuta, wakumana ni nyengo yonena kuti angakhale anthu okuzungulira, angakhale atabwera ochuluka, nkunena kuti zitayeni, sizitheka. Haleluya, haleluya! Angakhale akunena kuti ziyeni, sizimathekayi. Ndifuna ndikulimbikitseni mawu kuti Davide anakumana ni nyengo ngati yomweyo, ndipo atalira Davide anapanga zinthu zingapo. Choyambirira, Davide anapemphera, ndipo chachiwiri anapita kwa wansembe ndikunena kuti tandipasa efodi, ndipo kenako anatsatira za zimene Yehova anamuwuza kuti atsatire. Haleluya! Kuona kwanga ndikuona kuti zinthu ziwiri zinampangitsa kuti Davide afike podololoka. Baibulo linena kuti kudololoka, koma muchichewa chomveka bwino ndikunena kuti munthuyu anafika pothedwa. Zinthu ziwiri zimene zinampangitsa Davide kuti athedwe, choyambirira ndi adani amene anabwera ndikuzatenga china chilichonse chimene Davide ndi anthu ake anali nacho. Number 1, choyambirira chimene chinampangitsa Davide kuti anene kuti koma ineyonso ayi, nkufika pothedwa ndikufika polira maliro, ndikuti adani anabwera ndikuzatenga china chilichonse. And Bible likanena kuti china chilichonse, chinalidi china chilichonse. Nthawi zina ukakumana ndi nyengo ina, mdierekezi, mdaniyo amabwera ndikutengera zinthu zina zina ndikukusiyira pamenepo. Timati nkhasako. Akatenga zina zina ndikusiyako pamenepo, umati nkhasako. Koma imafika nyengo yonena kuti amatenga china chilichonse. So Davide, chimene chinampangitsa kuti iyeyo mtima wake ukhale osautsika, adani anabwera ndikuzatenga china chilichonse chimene anali nacho. Number 2, chimene chinampangitsa Davide kuti moyo wake ufike pothodwa, abwezi. Abwenzi amene Davide amaganiza kuti ayima naye mnyengo yosautsa anayambanso kuganizira kumponya miyala. Aleluya! Ine ndimaona ngati anakhala adani okhawa, Amaleki okhawa amene anabwera ndi kusatenga china chilichonse. Anakakhala kuti anali Amaleki okha, mwina bora, koma akulira zoti katundu wake watengedwa, zinthu zake zatengedwa, abale ake omwe amene anapita nayo ku nkhondo, pobwerera nkusaona kuti zinthu zija zimene anazisiya, azikazawo, katundu wawo, anawo onsewo atengedwa. Abwenzi anatembenuka nayamba kulimbana ndi Davide. Anthu a Mulungu, nyengo ziwiri zimenezi, machitachita awiri amenewo anafika kuti Davide nkuona kuti sindingakwanitsa, koma ndilire, koma ndisweke mtima, koma ndichitepo kanthu. Haleluya! Fundo yanga yoyamba ija kunena kuti moyo uno, angakhale mutapanga bwino cha mtundu wanji, angakhale kuti inuyo ndinu osamalitsitsa ndi maubale ndi maubwenzi, inuyo mumadziwa kusunga maubale, mumadziwa kusunga maubwenzi, koma okondedwa, imafika nthawi yonena kuti adani amatsuka. Haleluya, haleluya! Adani amatsuka. Imafika nthawi yonena kuti adani amadzuka. Okondedwa, musataye mtima, musadandaule. Nyengo imene ni nyengo, is just a season. Imafika ndithu kuti pamoyo wa munthu pamakhala adani ena amene amadzuka kudzukira moyo wake. Nkhani ndiyona kuti Amaleki, Davide anaputa chani Amaleki? Chifukwa Davide samalimbana ndi Amalekiwo, amalimbana ndi Sauli, koma adani anavumbuluka. Eish. Adani anabwera, adani anafulumira pamene Davide ali mu nkhondo ina. Adani anabwera. Haleluya, haleluya! Yesu ndi wabwino nthawi zonse. Okondedwa, mumadziwa moyo uno timakhala ndi adani amene sitinaputepo, sitinayankhulepo chipongwe. Moyo uno timakhala ndi anthu amene amadana nafe. Kuti umutenge mdaniyo, unene kuti, "Tabwera ise, takhalapa, kodi ndakulakwira chani?" Sangafotokoze. Haleluya! Moyo wanuwo alipo anthu ena amene amangokudani basi. Akakuonani, kumtima kwawo kumada. Akakuyang'anani, sakuonera ndi diso lokondwa. Akakuonani muli pa msewu, amalakalaka kuti musabwereko, mutherekonko. Koma kuti ukamufunsa mdaniyo, "Kodi iwe msanga, ndinakulakwira chiyani?" Sangafotokoza. Haleluya! Auzena azanu kuti mdani wotere alipo. Ndipo chosekesa china, maudani oterewa ena timapasirana. Ineyo kungopanda kugwirizana ndi abusa George, mwachisanzo, amene timapemphera limodzi pamalo ano, chifukwa choti ine sinagwirizane nawo, ndekuti wina aliyense amene ni mzanga ndizinena kuti awa ndoyipa. Koma kuti munthuyo sanabwere pafupi ndikuona kuti koma munthuyo ndiwoyipadi. So adani ena amabwera moyo wathu osati kuti ife talakwira. Avomerezeni, auzeni azanu kuti avomerezeni. Iye asimikizeni kuti avomerezeni. Ngati mdani akubwera, sunampute, sunamulakwire, koma iye akubwera ndi kubweretsa mavuto pa moyo wako ndi kupangitsa moyo wako kukhala olimba, mvomerezi. Ilipo tsiku limene iyeyo azazindikira kuti iwe ndi mwana wa Mulungu. Haleluya, haleluya! Osataya nthawi kumalimbana nawo, ayi. Osataya energy, musataye energy yanu nkumalimbana ndi mdani amene simunamputa, ayi. Ilipo tsiku limene Mulungu azakuyankhirani, ilipo nthawi imene Mulungu azakuyankhirani ndithu kuti mwana wanga, ona zimene zimachitika. Ndipo adani otere nthawi ena sitimadziwa kuti alipo, koma timangoona kuti moyo wathu pena akupangitsa kuti usayende bwino. Moyo uno timakhala ndi adani amene satifunira zabwino. Ukangopanga chinthu china chabwino, Mulungu akangokudalitsa, amayamba kukhala ndi nkhwidzi. Moyo wawo umayamba kusakondwa ndi chimene chija. Kungokudalitsa, ana ako kukhala nzeru kupita ku university, iye ake asanapite, ndikuti pamenepo akulakalaka njira yonena kuti mwana wako amuyideko ku university ko, asapitirize maphunziro. Amalakalaka kuti zako samayende, ndipo akaona kuti iweyo ukutukuka, moyo wako upita patsogolo, amafuna njira yonena kuti akupekere nkhani, akunamizire, anene kuti sunapange bwino. Amen. Awuzeni anzanu kuti osadandaulayi, adani akabwera osatani, adani akadzuka osatani. Ndikunena kuti adani akabwera osatani. Number 2, adani amene amakhala abwenzi bolako aja, koma awo amene amaoneka ngati ndi abwenzi, amabwera pamaso nkumakusekerera, nawonso nkumanena kuti ameni, nawonso kumanena kuti ameni brother, ameni sister, nawonso kumanena kuti zili bwino, nawonso kumanena kuti shalom, nawonso nkumabwera, iweyo nkupusitsika nkunena kuti koma ndapeza abwenzi, koma amenewo ali anthu oyipa. Amenewo amapezeka moyo. Adani amene, sorry, abwenzi amene ndi Davide apita bwinobwino ku nkhondo, abwerera, onsewo ali nyengo yofanana. Nthawi zina sumamvetsayi, nyengo yofanana, Malawi ofanana, mashopu ofanana, zinthu zochitika zofanana, koma wina amasankha kunena kuti awa sakuyendetsa bwino, isi zikukhala bwino. Amen, amen. Chimaloza azathu, chimanena kuti awa ndi amene akupangitsa kuti zinthu zisapite patsogolo. Nthawi ya Davide, abwenzi amene anali nawo apita ku nkhondo limodzi, abwera, apeza nyengo yofanana, situation yofanana. Sikuti Davide iyeyo ndi anapezako zake zili nkhasawa, ayi. Akazi ake atengedwa, ana ake atengedwa, katundu wake watengedwa. Chimodzimodzinso asilikali nawonso chimodzimodzi, ali nyengo yofanana, ndipo polira amalira mofanana. Ngati panali language ina imene amagwiritsa ntchito yofanana polirapo, ndipo mene mphamvu zimatha, onse zimathera limodzi. Koma kuti chanseri anthu anayamba kupangana kuti timgende miyala. Amen, amen. Munakakhala inuyo situation imene, chifukwa Davide anazindikira ndithu anthu aja maphephe akuyenda, akuuzana, akuloza chala Davide kunena kuti walakwitsa ndi ameneyo, amene ndi munthu woyipa, amene satisunga, amene ndikunena zambiri. Maphephe anampeza Davide kuti anthu akukambirana zoti akugendeni miyala. Munakhala inu kuti mwamva kuti abwenzi anu amene mmayanjana nawo, amene mmadya mbale imodzi, kuseri akukambirana zoti akupangireni chiwembo, munakhala inu munakatani? Nakakhala ine ngati mtsogoleri, nakakhala ine ngati mtsogoleri, anthuwa ndikuwatsogolera ndine, ndipo nyengo imene tikukumana naye ndiyofanana, nakakhala ine ndinakayitanitsa ngati ni ntchito, ndinakamba kuthothola modzimodzi, ndinakafunsa wayambitsa zimenezi ndani. Okondedwa, tukambatu pa umunthu. Olo munakakhala inuyo kuti Inuyo ndinu mtsogoleri, inuyo ndamene muli ndi anthu mukuyenda nawo. Kenako nkuona muli nyengo yofanana nonsenu, nkupeza wina nkumanena kuti koma oyambitsa ndi uyuyu. Munakakhala inuyo, ndokhulupirira munakachita chimodzimodzi monga abusa achiro akhoza kuchitira. Ndinakayitanitsa msangamsanga, nkwauza, "Bwerani pano, chavuta ndi chani?" Koma kuyankhula kwake ndikuti nkwaukani, sindingayankhulenso mwamtenderayo, chifukwa ndikudziwa kuti anthuwa ali ndi chiwembu, afuna athane nane. Amen. Koma Davide sanapange choncho. Haleluya! Davide sanapange choncho. Nthawi zambiri timataya nthawi nkumalimbana ndi zinthu, kumalimbana ndi anthu, nkuganizira kuti tikayesesa ndi kuchita kwathu, ndi kuthekera kwathu, ndi kuyankhula kwathu, ndi ukadaulo wathu, anthu aja abwerera. Okondedwa, si choncho. Munthu Mulungu anampanga modabwitsa kwambiri. Iweyo ukhoza kuona koma ndikuyesesa apapa, ndendayesesa kachizungu nkuponya pamenepo kuti "I have convinced them." Koma munthu akaganiza, akapanga chisankho kuti ine ndifuna ndipange ichi, saletsetseka. Amen. Chabwino ndi chanu, okondedwa? Tiyeni tikaona nyengo ngati imeneyo, tipange ngati imene Davide anachitira. Chimene Davide ananena akuti, "Sintaso ni nthawi ndi anthu awa, koma ineyo ndithamangire kwa Yehova." Haleluya! Ineyo ndithamangire kwa Yehova, chifukwa ndikhoza kuthana nawo awiri, atatu posakhalisa amene asatsuka mene munthu anakhalira. Ti anthuwa timapasilana, anthu amapasilana, akhoza kutsuka ena awiri, atatu kulimbana nawe. Ukati uthane nawo, ulimbane nawo, umadaba kuti aja khangati abwera mulaini, koma pasukanso ena. Koma okondedwa, tikathawira kwa Mulungu, kumeneko ndi kumene kumapezeka mtendere. Aleluya, aleluya! Davide anapanga zinthu zitatu ataona kuti nyengo sili kumbali yake, nyengo yavuta. Namba 1, Davide anapemphera. Namba 2, Davide anafunsira kwa Yehova. Davide anafunsira kwa Yehova. Namba 3, Davide anatsatira zimene Yehova anamulangiza. Amen. Inuyo mukakumana ndi nyengo imeneyi, abambo ndi amayi, mumapita kwa ndani? Davide anapita kwa Abiatara wansembe, wansembe wa Mulungu wa moyo. Ndi kumene anapita Davide, kwa Abiatara, ndi kukafunsira, ndi kukamuuza Abiatara, "Ndipase efodi, ndifuna ndifunsire kwa Yehova." Malawi, zinthu zikavuta timapita kwa ndani? Kwa Abiatara wa Yehova kapena Abiatara wa dziko? Anthu ambiri zikafika nyengo zimenezo timamsiya Yehova, timathamangira ku dziko, timathamangira kwa munthu mzathu, timathamangira kwa ena ndi ukapeza thandizo. Koma Davide sanatero ayi, anathamangira kwa Yehova. Afunseni anzanu, Abiatara wanu ndi uti? Ah, afunseni, Abiatara wanu ndi utiyo? Davide anadziwa, ndithamange kwa Yehova. Atapasa efodi, anafunsira kwa Yehova, ndipo Mulungu anamusimikizira kuti londola. Ma blunder ambiri amene timapanga, timapanga chifukwa cha maganizo athu, kuphonya kumene timaphonya. Nthawi zambiri sitifunsira kwa Yehova, timangochitapo. Koma Davide anafunsira, ndipo Mulungu anamusimikizira kuti alondole, ndipo atalondola nyengo inasintha. Tinakawerenga pa verse number 18, 19, Bible linakuti Davide anapeza Amaleki ndipo analanda. Atapeza, analanda china chilichonse, ndipo atalanda zonse anabwerera nazo. Ndimalize kunena kuti nyengo imene mukudutsa si yamuyaya. Ndikunena kuti nyengo imene mukudutsa Misozi imene mukulira si yamuyaya, ndi nyengo chabe. Is a just situation. Mudutsa, okondedwa, mudutsa. Musazipweteke, ni nyengo chabe. Koma kuti zitheke, muzithamangira kwa Yehova, ubale wanu ukhale wabwino ndi Yehova. Ndipo nyengo ikabwera ndikuopseza moyo wanu, okondedwa, pitani kwa Yehova, kafunsireni kwa Yehova. Mulungu akulosereni mmene muchitire, mmene muyendere. Mulungu akulosereni, chifukwa ukayenda pawekha, ngoziyo. Ukayenda pawekha ni ngozi. Dziko lino ukayenda pawekha ni ngozi. Dziko lino limafunika Yehova azikutsogolera, azikutsogolera, ndipo uchite nde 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 zimene Yehova wanena. Yehova kana kuti ayi, iwe unenenso kuti ayi. Yehova kana kuti inde, iwenso unene kuti inde. Yehova kana kuti yenda, iwe uziyenda. Yehova kana kuti ima, iwe uzima. Yehova kana kuti yankhula, uziyankhula. Yehova kana kuti khala chete, uzikhala chete. Haleluya! Osapanga mtuzu ndi Mulungu ayi. Mulungu akakuza khala chete, usanene kuti ine ndimadziwa khalamala, ndimadziwa kuyankhula ine. Iweyo m'bale wanga uzipweteka. Ingomvetsera zimene Yehova wanena ndipo ingotsatira zimene Yehova wanena. Koma kuti zitheke bwino, ukapanda kukhala ubale wabwino ndi Mulungu, sizitheka. Nchifukwa chake mukoza kulowera kwina kulikonse, chifukwa simunapange ubale wabwino ndi Mulungu. Davide chimene chimamulimbikitsa ndikuti anapanga ubale wabwino ndi Mulungu, amayanjana ndi Mulungu, ndipo iyeyo anapanga chisankho kuti zingavute zingatani, sindizasiyana naye Mulungu, kuli bwino ndisiyane ndi munthu. Okondedwa, kuli bwino musiyane ndi munthu kusiyana ndi kusiyana ndi Mulungu, chifukwa munthu nthawi zina ukasiyana naye amatha kuzindikira nkunena kuti ndibwerere. Koma iwe ukasiyana ndi Mulungu ndipo ukamusiya Mulungu, Mulungu amanena kuti Yesu amatisiya. Amen. Tiye tioneseseni kuti ubale wathu ndi Mulungu uli bwino. Sichingakhale cha nzeru, okondedwa amayi ndi abambo, abale ndi alongo tili mchurch muno, kuti tsiku lomaliza pamene tonse tikafike pamaso pa Mulungu wakuweruza, ndikukapezeka kuti tsiku lina munaponda mchurch chino, ndikukapezeka kugahena. Mistake yaikulu. Munabwera ndikumva uthenga, inuyo nkusapanga chisankho ndikumpange ubale wabwino ndi Mulungu, ndi mistake yaikulu. Sitikunena kuti mpange ubale ndi Assemblies, ayi, koma mpange ubale ndi Mulungu. Mupereke moyo wanu kwa Yesu Khristu kukhala Mbuye ndi Mpulumutsi wa moyo wanu. Aziyendetsa moyo wanu, azikuthandizirani moyo wanu, azikutsogolerani moyo wanu. Kupanda pamenepo, okondedwa, tipange mablunder ambiri moyo, chifukwa timakumana ndi nyengo. Vomerezani Yesu Khristu kukhala Mbuye ndi Mpulumutsi wa moyo wanu, ndipo simuzakhumudwa, simuzakhumudwa. Azakuthandizani masiku onse a moyo wanu, azakuthandizani. Tipemphere. Mulungu wathu, mwationetsa kuti moyo wa munthu amakumana ndi nyengo, ndipo nyengo imeneyi sitingayizembe. Tsiku limafika ndithu, season imafika ndithu, makumana ndi nyengo. Koma chabwino nchonena kuti Mulungu simutisiya ife. Tikathamangira kwa inu, mayankho abwino amapezeka. Ambuye, thandizani mpingo, thandizani okhulupirira, thandizani ana anu, thandizani anthu amene abwera mu mpingo muno tsiku la lero, kuti moyo wawo, ubale wawo ukhale wabwino, azimvetsera kwa inu, chifukwa nyengo zodololetsa mtima, nyengo zothodwetsa zimafika, koma Mulungu mukakhala nafe, chipambano chimabwera. Ndi pemphero langa mauno, zikhoza kutheka kuti alipo wina, Ambuye, mchechi muno akumana ndi nyengo yonena kuti ngakhale kumuuza munthu, munthuyo sangamvetsa, ndipo ngakhale mwini wakeyonso amene ali mnyengomo sakumvetsa kuti nyengo imeneyi inalowa bwanji ndipo ndidzatuluka bwanji. Koma chabwino nchonena kuti, Ambuye, tili pamaso panu amene mumapereka mtendere, amene mumatontholetsa munthu, amene mumapukuta misozi, amene mumafika potiuza kuti, "Bwerani inu nonse olema ndi othodwa." Alipo wina pakati pathu, Ambuye, ndi othodwa ndipo sakuona china chilichonse, chiyembekezo china chilichonse chimene akuona yeni mdima. Ndikupemphera ine kapolo wanu, Ambuye, mu dzina la Mbuye wathu Yesu Khristu, kuti ameneyo kumanani naye, chifukwa inu Mulungu amene mmadziwa bwino ndipo matidziwa bwino. Ameneyo, Ambuye, kumanani naye, mthandizeni, mpaseni chiyembekezo, akuoneni Mulungu kuti ndinu wabwino. Tidalitseni tonse, kuphatikizapo our state president amene ali pakati pathu. Tilimbikitseni tonse mu dzina la Mbuye wathu Yesu Khristu tapemphera, tinene kuti amen. Uwo udali ulaliki wa Abusa Achirwa pamene amalalikira ku church cha Assemblies of God ku Mangochi, kumene a President a dziko lino adachita attend. A President Dr Lazarus McCarthy Chakwera adachita attend.